Taakkua atit qiviaraanni imaat, kina, soorlu, tupaallatsitsinerpaatut taasariaaga uani. Arlaqarput. Aamma makkua Ineqi Kielsenikkut, Laura Danaik, taavalu aamma inuusuttut allat Nivi Olsen, Mala Høegh Kuku. Jess Svane aamma iserpoq, nutaartaavoq. Randi Vestergaard Evaldsen. Taavalu aamma Inuit Ataqatigiinni soorlu marluk nutaartaasut takusinnaavakka. Aaja Chemnitz Larsen iserpoq aamma, Peter Olsen. Aammami Ittimanngiup Bianco. Bianco, aajuna pingajuat, ja. Aap. Ja, arlaqarput imaappoq inuusuttut, inuusunnerusut arlallit isertussanngorput. Taavalu aamma assigiinngitsut arnarpaaluupput. Taava aamma una maluginiarneqassooq, Partii Naleqqamut isertoq Anton Frederiksen, tassa comebackerluni isertussanngortutut malunneq. Ja. Taava ilisarisimasatoqqagut soorlu Siumukkunni Nikolaj Jeremiassenikkut, Jens Immanuelsenikkut, Lars Emilikkut ingerlaqqittussanngorput. Maqaasisat takusinnaanngisagut uani Siumukkunni soorlu maat sinniisuullutik Inatsisartunut ilaasortat Per Berthelsenikkut. Per Berthelsen uani Ruth Heilmann aamma peqanngilaq. Ruth Heilmann aamma tassa maat Inatsisartunut ilaasortaajunnaarpoq. Taava Finn Karlsen aamma, aamma Finn Karlsen maat atia tassani ilaanngilaq. Atassutikkunni kinaana maqaasigipput, uani Malamuna, Steen Lynge. Kina Steen taarseraq? Lynge peqanngilaq. Steen Lynge, taavalu, Steen Lynge. Sivert K. Heilmann, taakku marluullutik ilaasortaapput, ilaasortaapput taakkua peqanngillat. Inuimmi Ataqatigiinni, kinaana kikkunukua peertut, kikkullu maat iserpat? Tassa aak marluk, Aaja Chemnitz Larsenilu Peter Olsenik, Ilimangiup Biancolu taannalu. Ja. Soorlu Hans Aronsen peqanngilaq. Aamma kikkunuku Juliane Ajinger ilaavoq. Takujuminaapput. Takujuminaapput kina, aamma peersimanersoq. Ilaa. Uani Siumukkunni uteqqittuupput naalakkersuisuusimasut, aamma ersinngillat. Vittus Aningaassanngortittut. Qujaukitsoq aamma. Vittus Qujaukitsoq aamma. Siumukkunni peqanngilaq. Ilaanngilaq. Tassa Vittus Qujaukitsoq, Nick Nielsen aamma Jens Erik Kirkegaard takussaanngillat. Suu, taamaappoq. Eqqarsaatigigaanni aamma Evelyn Frederiksen peqanngilaq. Nutaarpassuupput, qanoq kinguneqarani kisianni immaqa qanoq sunniuteqassanersoq. Ja. Ja. Soorunami sunniuteqartussaavoq immaqa oqallinneq allaanerusoq, sammisallu allaanerusoq pinngitsooratik oqaluuserisasanngortinneqartalissapput. Taamaakkajuttarpoq soorlu Aaja Chemnitz Larsenip qineqqusaarnermini immikkut sammivaa meeqqat inuunerat, meeqqanut pissutsit atuuttut iluarsiiffigineqarnissaat. Taava aamma malugisariaqarpoq uku Inuit Ataqatigiinni siuttut tamarmik ilaapput. Taavalu nutaartaqarlutik. Arnaannangajavissuit aajuku. Arnaannarlanerusuteqarput Inuit Ataqatigiinni. Taava ukua Hans Enoksenip ilaasortaqataa Per Rosing Petersen aamma Inatsisartunut uteqqippoq, imaappoq Hans Enoksen Per Rosing Petersenilu qineqqusaarnerup nalaani partiillu aallartinnerani suleqatigiilluarnikut Inatsisartuni ingerlaqqissinnaalerput. Siumukkunni aamma maqaasisara una imaat, ukiaq manna aamma eqqartorneqangaatsiartoq Kristian Jeremiassen Qasigiannguaninngaanniit aamma tassa qinigaanngitsoorpoq. Suu. Tassa taanna peqqutaasimasinnnaava imaat ataatsimiititaliami siulittaasutut Aleqa Hammondip aningaasanik peqquserlussimanerata kinguneranik oqariartortutut ilisimavarput. Tamanna pissutaasimasinnaava Kristiane Jeremiassenip ilaasortaajunnaarsimaneranut? Imaluunniit. Taanna oqaatigineqarsinnaavoq Inatsisartut taamatut qinersisoqarnialermat oqarpoq, tassa angerlarniarluni qinigassanngorteqqinniarnani. Kisianni tupaallaatigineqarpoq listi saqqummermat atia ilaasoq. Imatut annertungaatsiartumik aamma qinequsaartutut takunngilarput, imatut annertuumik peqataanngilaq. Aamma taamaammat inuit immaqa taamaatinniartut tusaaramikku eqqarsarsimapput tassa politikkimi soqutigisaarussimapput. Ja, imaluunniit taamatut. Qasuvoq. Ja. Tassa qamanngaanniit oqarfigineqarpunga ukua kisitseqqissaarnerat massakkut piloruttormata allannguuteqalaartoqarsinnaammat ukunani inunni 31-usunut. Kisianni maluginiakkama ilagivara aamma Tunuminngaanniit arlallit. Ja. Iserput. Aana Mala Høy Kuku aamma Ittimangiu. Ittimangiu Bianco ataatani Harald Bianco taarserlugu iserpoq. Taava Justus Hansen aamma, ja, Demokraatininngaanniit aamma ilaasortaavoq. Laura taanna immaqa aamma Tunuminngaanneersuuvoq. Ja. Kisianni Avanersuarmiumik soorluuna ersittoqanngitsoq. Taamaappoq. Taava kisianni maluiniarpoq. Inuusunnerit, ja, eqqartussagutsigit Ane Ineri Kielsen. Taanna soorluuna inuusunnerpaatut oqaatigigipput, taamaappa? Tassa Ineqilu, Ineqi inuusunnerpaannguatsiarpoq. Taava tulliani Nivi. Ja. Nivi Olsen, Nivi Olsen. Taakku marluupput inuusunnerit. Immaqa Ittimangiu Bianco. Naamik, taanna ukununnga utoqqanerulaarpoq. Kisianni tassa malugisinnaagaluarparput kinguaariinni inuusunnerit isaalersut. Taakkua imaattoq oqallisigeqqikkumaarpagut kingusinnerusukkut massakkut suleqatitsinnut Nunumut nuussaagut, takanani Siumukkut, Siumukkunniippormaa ilaa Nunu. Suu. Tassa unnuaqigami ilaatigut paatsiverusulaartaratta assamiinnersut. Nunu, takanna. Yes, tassa, ja, massakkut iniveruttorujussuuvoq, nilliananga aamma oqalussinnaanngorpunga nipilersortoqanngimmat. Tassa kisitsisit saqqummiunneqarneranni soorlu ilissi nammineerlusi aatsaat oqaluuserissi Ineqi Kielsen. Ineqi Kielsen Narsaminngaanneerpoq inatsisivunullu ukioqarluni. Aajuna nikerfaqatigivara Ineqi Kielsen, tassa Inatsisartunut ilaasortanngorpasipput, qanoq misigisimanarpa? Tassa tatigineqarluni qinigaalluni nuannersorujussuuvoq. Aamma kisianni misigivara pisussaafferujussuusoq suliassaq. Ilaquttatit oqaluuppigit? Ja, ja, oqaluuppakka. Aamma nilliasimanermut iggiaarutipajaarsimavunga immaqa. Tassa nuannaartorujussuuvoq Siumuminngaanniit aamma sulinissatsinnut piareersimavugut soorunami. Taanna nunatta inuilu sullinnissaat pingaarnerpaatillugu sulinissarput piareersimaffigaarput. Ilimagisimavit Inatsisartuni qinigaanissat inatsisivunut ukioqarlutit? Tassami ilimaginnissinnaaneq piginikuuara. Aamma soorunami sillimaffiginikuusimavara isinnginnissamut qinigaanngitsoornissaq. Kisianni soorunami sillimaffigisimavara aamma isernissara. Ullunut tulliuttunut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa Narsaliassuunga anaanaga 50-iliitikkiartorlugu, kisianni imaassinnaavoq unnuup ingerlanerani paasinarsissoq kujammukanngitsooriaannaavunga. Tassa, ja. Kisianni naalakkersuisunngortitsinissanut isumaqatiginninniarnerit pingaartorujussuummata aamma najuffigisariaqarnissaa eqqarsaatersuutigilaassavara unnuup ingerlanerani. Tassa unnummut oqaluuppakkit, qaammatit marluk kingulliit assut taamatut qineqqusaarnerit pikkunanaarsimavoq, kisianni nammineq oqaatigivat ulluinnarni isigilersimallugu. Massakkumut qanoq siunissat takorloorsinnaaviuk? Siunissamut takorluuisarninnut aniatitsivallaarneq ajorpunga, tassa aqussinnaannginnatsigu siunissaq. Kisianni qinigaaffimmi uani tulliuttumi kalaallit naatsorsuutigissavaat sapinngisara tamaat sulinissaa kalaallit inuiaqatigiit pillugit. Massakkut eqqarsaat suut pigivigit, misigissutsit suut pigivigit? Nuannaarneq. Tassa aamma kisianni Taanna misigissuseq tigivara akisussaafferujorujussuaq, uani miloriinneqartoq inuiaqatigiinninngaanniit tatiginnittoqartoq. Taanna soorunami misigissuseq angisoorujussuaq inissisimavoq. Tussunngunaqaaq. Tassa aajuna qatanngitaa, qanoq misigisimanarpa qatanngitsoq Inatsisartuni isertitaq? Tassa neriuutiginikuullugu pikkunaqaaq. Angusarissaartutut misiginarpoq nukarillugu ingammik meeraasorlu isigillugu atuarfimmi klassimi naqutsisuusoq. Politikeritut siunnersuutigineqartuaannarpoq femte klasse, sjette klasse missaani. Taava tulluuttorujussuuvoq atorfissaa, tulluusimaarnaqaaq. Tamassi maanngaanniit pilluaqqoriarlusi, massakkut Siumuminngaanniit Inuit Ataqatigiinnut Pipaluk Høeghimut ingerlaqqissuugut. Tassa massakkut takusinnaasatsitut tassa torersaallutik aallartereerput. Imaattoq inuit amerlanerpaarpaartaat tassa ingerlareerpoq, nipaattorujussuuvoq. Tiimialui qaangiummata maani nipilersorsuarput nuannallutik. Kisianni paasigamikku tassa ima Siumukkut amerlanerusunut taaneqarsimasut malunnartumik nikallorrapput. Massakkullu torersaasut ilagaat Pilutaq Brandt. Qanoq isumaqarfigiviuk taamatut imaattoq, Siumukkut amerlanerussuteqaqqatalaarnerat? Aappaatigut paasisinnaanngilara kisiannilu paasilluarsinnaallugu, iliuuserineqareernikuusut soorlu paasissutissatut tiguneqarsimanngittutut nalilerpakka Siumup iliuuserisimasai inuiannut sunniuteqartut. Taava massakkut unnummut sussavit? Massakkut uagut ilinniarfissuarminngaanniit katersuiniarluta, ikiuukkatta, tassa piareerutta angerlassuunga, aqagu aamma pisassaqaaq aamma. Pakatsivit taamatut imaattoq amerlanerussuteqalaarmata? Soorunalimi pakatsivunga. Massakkut tassa torersaarsuarpusi, suli suut amigaatigivisigit? Nerriviit piareernissaat amigaatigivagut, taavalu tuniniarnikuusagut inississornissaat amigaatigalutik. Sulilluarina. Qujanaq. Maanngaanniit qujavugut. Tassa takusinnaasatsitut partiit nuannaffiit inuerutippiloortupilussuusimapput inoqarnikoorpasatsigalutik. Tassami. Partiit siuttui tassa maanga isaalereerput kisianni suli tamakkinngimmata ukua ilisimatoortannguaq saaqqittuugutsigit. Maluginiakkatta ilagivaat, illoqarfik aalajangersimasoq ilaasortaatitaarutit taannali sunaana? Maniitsoq, tassani malunnaateqarluarsimasut ukiuni kingullerni, Sivert K. Heilmann, taavalu Ruth Heilmann, taavalu kingulleq, qanormaa ateqarpa? Karl Lyberth. Taakkua imatut qinigaanngitsoorsimagunarput. Tassa imaappoq Maniitsuminngaanniit ilaasortaatitaarutit. Joo, Mimi. Mimi. Tassami. Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Kisianni tassa taakku malunnaateqarluartut inuit pingasut malunnaateqarluartartut qinigaanngitsoorsimapput. Taassuma tassani takussutissavoq kinguaariit aamma nikinnerat tassani ersertoq. Aamma uani atit taakkua misissukanneratsigit inuusukaarpassuit aamma isersimasut malunnarpoq. Tassa uani Inatsisartuni ilaasortani taava qiviassagutsigit Naja, suna maluginiagassaannarpa una oqaatiginerparsi kinguaariit nikinnerat. Tassa qinersinermi kingullermi sanilliutissagaanni taanna maluginiagassaq annerpaartarivaat? Taanna aamma arnat arlaqarput, soorlu takusinnaasakka malillugit Inatsisartuni ilaasortat arnat matumuuna amerlanerusut. Inuit Ataqatigiinni soorlu takuarput amerlanerungaatsiaq aamma Siumukkut arnartaqaalerput. Tassa arnaqatigut uagut amerlisimappata qanoq sunniuteqarsinnaagami? Sunniuteqartarpoq soorlu amerlanertigut imaattoq inooqatigiinnermi pissutsit assigiinngitsut soorlu immaqa takusinnaassavarput meeqqat inuusuttullu pillugit sammisassat pissutsit eqqartorneqarnerussasut. Taava aamma naleqartitat Immaqalu aamma kulturi saqqumilaarnerulissapput. Ukua angutit amerlanerussuteqarnerminni sammigajuttarpaat inuussutissarsiornermi ingerlatsineq. Taava immaqa oqimaaqatigiikkiartulernerat malunniukkiartulissaaq. Som vi kunne se på navne her, hvem der er kommet ind, der mangler vi faktisk tre fra Maniitsoq by. Og det er Sivert K. Heilmann fra Atassut, og så Karl Lyberth fra Siumut og Ruth Heilmann, som har været medlem af Inatsisartut i mange, mange år. Hvorfor mangler vi dem i dag, tror I? Der er ved at ske en generationsskifte, også inden for Siumut. Vi så også, at det er ved gennemgang af alle de nye, at det ser ud til, at der er ved at ske en generationsskifte i partierne. Og det ser vi først og fremmest i Siumut. I IA er der ikke ændret så meget, men mest mærkbart i Siumut så vi, at der måske er en ny generation på vej. Men det vi kunne se på navne, der er kommet flere kvinder. Naja, hvad betyder det? Hvad vil det betyde? Det betyder, at man kommer til at snakke mere om børn og unge, sociale vilkår og kultur. Det er det, vi plejer at mærke, når kvinderne kommer mere ind, fordi erhverv og økonomi er meget typisk emner, som mænd plejer at snakke om, selvom nu om dage er det ret mange kvinder, som snakker om økonomi. Det skal vi ikke glemme. Ilisimatortannguagut imaluunniit ilisimasalittunut qujanarsuaq unnuk naallugu qasusuillusi ilagisinnaagatsigut. Tassa. Taava tassa partiit siulittaasui oqaloqatigilersinnagit arlaannik pisoqartussaannguatsiarpoq. Tassa imaattoq. Ilanngutassiaq. Ullaattunga qinersiviup ammarneqarneraninngaanniit ilanngutassiaq takulaassavarput. Taassumalu kingunninngua partiit siulittaasui maani apeqqarissaarfigilaassuaat. Godmorgen tamassi. Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartunut qinersinissap ulloq aalajangerpaa pissasoq ullumi tallimanngornermi 28. november 2014, nalunaaqutaq 00.9 unnummut 20.00 tungaanut. Inden åbningen anmoder jeg om, at valgurnerne vises som tomme. Værsgo. Ja, goddag. Taamatut oqaaseqarlunga Inatsisartunut qinersinissamik nalunaarut qulliaqutigalugu qinersineq ammarneqartutut nalunaarutigaara. Taasiartortut ilaat partiillu siuttui arlallit aamma naapippagut. Tassa. Qinersisartut massakkut aalajangiisussaapput, ataqqillutillu tassa utaqqimaassaagut. Taasilluarina. Qujanaq. Isumalluarpunga aamma nukissaqarluartutut misigisimavugut naak qaammatit marluk qineqqusaarnikuugaluarluta ullumikkut ulloq nuannersumik atussuarput. Tassami pitsaanerpaamik angusaqarnissarput soorunami neriuutigaarput kisianni imatut misissuinerit eqquutissappata nuannaartupilussuussuugut. Vi tror, vi lige kan. Qanoq ippa qineqqusaarnani taamatut taasiartorluni? Soorunami allaavoq ukiorpassuit qineqqusaaqataajuarnikuullunga massakkut qineqqusaaqataananga taasiartorpoq kisianni aamma ajunngilaq, allatut, soorlu avataaninngaanniit malinnaasutut inissisimalluni pissanganartorujussuuvoq aamma. Naalakkersuisunngoqqinnissat neriuutigaajuk? Neriuppunga Inatsisartuni isissallunga, atagu taanna anguniaqqaarallartigu. Nunanit allanit tusagassiorfiit assigiinngitsut malinnaapput, allalli aamma malinnaatinneqarput. Inuit pisinnaatitaaffik anginerpaat ilagivaat qinersineq. Taamaammat nuannaartaqaanga inuusuttuutigut timi asumeersoq ilagalugit maaniippugut aamma maluginiassammassuk suna pineqarnersoq. Tassa maani partiit siulittaasut tamakkivillutik. Oqaatigisinnaavarput. Apulu. Aajuna Kim Kielsen tassa partiip annersaa, nunatsinni partiit annersaanni siulittaasoq. Pilluarit. Qujanaq. Qinigaalluarnit. Taamatut massakkut suliassaqarputit annertuumik. Tassa ukua taama amerlatigisunik Siumut taaneqarnerata pilersippaa illit naalakkersuisunngortitsisussatut siuttuusussaallutit. Suna pingaarnerutissaviuk? Tassa siullermik oqaatigerusuppara qineqqusaarnerup nalaani assavut isaattaqattaaginnavippavut partiinut tamanut. Aamma taanna attapparput. Taamaammat tassani suleqatigiinneq annertueq pilersikkusupparput. Aporfissat, soorunami aporfeqassooq, taava taakku oqaluuserisassagut teqeqqiullutik piiarlugit. Oqalugiarninni unnummut nuannaffissinni oqarputit ajorsartussatut kikkunnut tamanut ilimagineqaraluarlusi. Suu. Takutipparsi massakkut tassa ima qinigaatigisusi allaat naalakkersuisunngortitseriaannaallusi. Sunaana sorpiaq illit isummat naapertorlugu sorpiaq suliarigassiuk suut oqariartuutigigassigit taamarsuaq qinerneqartusi? Uani tassa immaqa qinersisartut amerlanerpaartaat tassani nalunngilaat parti ajortuliinngilaq, inuit ataasiakkaat tassani piliaat partiimut tutsinneqarsinnaanngilaq. Aamma Siumut partiivoq, aamma saniatigut ingerlaaqatigiiffiuvoq Siumut. Tassa taanna ilisarnaatigivoq. Tassa partiit annersaata tullia saariarutsigu Sara Olsvig. Ilissi uani takusinnaavarput nuannaffissinni nuannaartoqanngitsupilussuusoq. Sunaana iluatsissimanngitsoq uani qineqqusaarneq? Siullermik Siumut qinigaanerpaanerani pilluaqquniarpakka aamma Kim Kielsen pilluaqqurusuppara. Uani qinersinermi ajunngitsorujussuarmik inerneqarmat Siumukkunnut. Inuit Ataqatigiit ataatsimoornitsinni nuannattorujorujussuuvugut aamma takusinnaavarput qineqqusaarnitsinni soorunami ingerlalluarsimasugut, massakkut qinigaatitaqarpugut arnanik nukittuunik arfineq-pingasunik angutinillu pingasunik takusinnaasakka malillugit. Inuit taakkua aqqanillit nukittuujupput aammalu sulinissatsinnut tamatta piareersimalluinnaqqissaarpugut. Uuma qinersinerup aamma takutippaa, takusinnaagatsigu assersuutigiinnarlugu, qinigaasugut uagut Inuit Ataqatigiinni qinigaalluarsimasugut ataasiakkaarluta aammalu uanga siulittaasutut siulittaasuni tamani qinigaanerpaasimasunga. Tamassumalu takutippaa suleqatigiinninnissamik oqaaseqarneq taanna pituttuisariaqartoq aammalu uani tulliuttuni ulluni takutittariaqarparput ilumut suleqatigiinninnissamik oqalussimaneq taanna timitalersorneqarsinnaanersoq. Soorunami Inuit Ataqatigiinniit inernera, uuma qinersinerup inernera isumaqarpugut takutikkaa uagut aamma nukittoorujussuarmik Inatsisartuni inissisimasussaasugut aammalu naalakkersuinikkut akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut piareersimagatta soorunami aamma piumasaqaateqassuugut erseqqivissuni. Sara, maat, arnap akissut apeqqutaa iluamik akinngilaa sunaana ajorsimammat taama ajorsartigisutut oqaatigineqarsinnaasusi ilissinninngaanniit? Isumaqarpunga inernera kusanartorujussuusoq, aqqanilinnik qinigaatitaqarpugut aamma partiit qinigaanerpaat marluk nikingasorujussuunngillat, qinersisinik 300 missaani taamaallaat nikingavugut. Taamaammat isumaqatiginninniarnerni uagut inissisimanerput nukittuvoq aamma soorunami erseqqissunik piumasaqaateqassuugut, soorunami aamma maluginiarparput siulittaasutut uanga qinigaanerpaasimasunga tamani. Tassa immaqa uani qinersinermi ajugaalluarluta taaneqarsinnaavoq partiip nutaajunerpaap siulittaasua, angusarissaarluarpusi. Qanoq ippa massakkut? Tassa nuannaarpugut aamma toqqissisimalluta. Aamma qutsavigerusuppakka tapersersuisut, taasisut. Naak ilaatigut periarfissagut partiinut allanut naleqqiullugit pitsaanerpaajunngikkaluartut paasinnillutik tapersiinerat assorujussuaq uummatikkut qujassutigalugu tuppalliutigaara. Pissaanerlu tunniussaat mianeralugu ataqqillugulu atussavarput, innuttaasut aallaavigalugit sulissussinissarput tunngavigalugu. Tassa uani kiffaanngissuseq illersugassaavoq aammalu inuit tamat oqartussaaqataanerat erlinnartoq massakkut naqissusiinermi takusarput neriorsuutigissavara uummatikkut maniguullunga iluunngarlungalu innuttaasunut sullissinissarput ingerlatissagatsigu. Hans Enoksen, naalakkersuisunngortitsinermik isumaqatiginninniartoqalerpat, partiit sorliit Naleqqap suleqatigissallugit pingaartinnerussava? Tassa uani soorunami suleqatiginnissinnaaneq tamanut ammatipparput aamma uagut aammalu tamarmik taamatut oqariartuutigaat kisianni tassa uagutsinnut pingaaruteqarpoq, qinigaatitagut taakku pingasuusut aammalu siulersuisuunerit aalajangersaassapput kikkut suleqatigissanerigut tassa pissanganartua taanna suli eqqartunngilarput tassa qinersinerup inernissaa takoqqaarusukkatsigu. Takusinnaasarput naapertorlugu tassa ilissi Parti Naleraq aalajangiisuulluinnartussaavusi, naalakkersuisunngoqatigiinnerit, imaat, inissitsiterneqarnissaanni. Illit Naalakkersuisut siulittaasorinikuuaatsit. Massakkut suleqatigiinnerit ukua iluatsissappata. Taava suna illit nammineq pileriginerpaassagaluarpiuk, naalakkersuisutut inissinneqassagaluaruit? Tassa taanna uanga aalajangersinnaanngilara kisimiillunga tassa qinigaatitaqarpugut pingasut taavalu partiit siulersuisuuneqarpoq. Tassa oqaatigereerpara maniguttumik uummaterput tusaallugu sulineq ingerlanniarparput taamaammat taakkua aamma oqaasissai aallaaviusorujussuussapput minnerunngitsumillu aamma anguniakkatta tassalu pissakinnerusut illersorneqarnissaat illumut akit appartinneqarnissaat aalisarnikkut periarfissat pitsaanerulernissaat suleqatiginnikkumanermut taakku aalajangiisuunerpaajussapput. Politikkikkut oqaaseqartartut unnummut oqaloqatigisagut oqarput, illit tassa arlaannik piumaguit takannarsuaq. Imaat, taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa pissaaneq allakiortigalugu pissarsiarput taanna mianeralugu atussavarput tassa atornerlunnianngilarput manigulluta. Kisianni inuiaat pitsaanerusumik atuaqarnissaat aallaavigalugu sulinissarput ingerlatissavarput taanna aalajangiisuujumaarpoq. Tassa maaniippoq aamma Demokraatit siulittaasuat Anda Ullum. Ilissi Inatsisartuni ilaasortaatissasi marloriaatinngorput. Sugassiuna? Tassa aallaqqaammut partiit tamarmik aamma uanga pilluaqqorusuppakka qinersinermi inerneranni. Uagut oqariartuutigereersoq eqqaarissimanerit immaqa taavalu qineqqusaartutta manigullutik taavalu unneqqarissumik qineqqusaarsimanerat tassani uanga tikkuartorusuppara, nutaajupput pikkorilluinnarsimappullu aamma. Sumut atorsinnaavisiuk taamatut marloriaatinngornersi imaat, Inatsisartut iluanni aamma immaqaluunniit aamma naalakkersuisunngortitsinerup iluani? Tassami soorunami sunneeqataarusuppugut naalakkersuisunngortitsinissamut imaluunniit illuatungiliunnissamut atorneqarsinnaavoq qanorluunniit uatsinnut pingaarnerpaarpaajuvoq qineqqusaarnermi oqariartuutigisaqattaarput nunatta aningaasaqarnerata ajortumut aallarsimanerata pitsaasumut aallarteqqinnissaa taanna uatsinnut pitsaanerpaajuvoq pissaaneqarneq pingaarnerpaajunngilaat uatsinnut. Siumukkut suleqatigisinnaavisigiit uuma qinersereernerup kingorna? Uagut oqarnitsitut qineqqusaarnerup nalaani tamaasa Parti Naleraq aappat Inuit Ataqatigiit Atassut Siumulluunniit tamarmik suleqatigiinnissamik ammaassivigaagut, matoqqaffigisaqanngilagut partiini sunilluunniit pingaarnertut oqariartuutigiinnarparput nunatta aningaasaqarnera ilungersunartorsiorpoq taanna anigorniarsariniartigu. Uagut uatsinnut pingaarnerpaajunngilaq partiit arlaajugaluarpalluunniit pingaarnerpaajuvoq nunatta aningaasaqarnera aaqqiivigineqarnissaa. Knud Kristiansen, Atassut marlunnik isertitaqarpoq, tassa illit oqaatigisattut noqippasi taakku marluk. Taamatut nikingaannginnersi qanoq ilissinnut qanoq paasisariaqassava? Tassa siullermik periarfissaq atorusuppara partiit siulittaaseqatinnut tamanna qujatsillugu qineqqusaarneq qaangiuttumi qujanarujussuaq aamma oqallinnikooqaagut kisianni pingaaruteqarsimavoq aamma naapiffeqarnitsinni ajortiunitsinni taanna Atassummi pingaartipparput aammali Atassut qinersisartuini tassa taakkuusimapput aalajaatsit noqitsisit aamma kisianni nalunngilara inuusuttunut nutaanik aamma qinersertaarpugut tassa kingavaariit nikinnikuuvugut annertoorujussuarmik immaqa Atassut oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisumik nikippugut ataatsimeersuaqqammivugut taamaammalli tassa naliliininni uanga taakku ilaasortat marluk noqitsinnaaneranni taanna pissutaanerpaagunarpoq. Tassa uani Siumukkullu naalakkersuisooqatigereernikuuvusi, ilimanaateqarpa taakkununnga sangoqqissinnaasusi? Tassa uagut aallaqqaammullu oqarpugut siamasitsimik suleqateqarnittaaq pingaartinnikuuarput, aamma pingaartipparput. Sunneeqataarusuppugut aamma nunatta unamminartumiinnissimanerannut akissutissaqataarusuppugut, taamaammallu aamma tamanna ammavugut, arlaajuppat, arlaajup suleqatigisinnaakutsoorpagut. Pingaarnerpaavoq Atassummut nunatta pitsaasumik inuussutissarsiornikkut, aalisarnikkut, aningaasaqarnikkut tamaat aallarteqqinnissaat. Kiu, ila Kiu Eliassen utoqqatserpunga, Nikku Olsen, imaat, ukioq ataaseq affarlu sukkasoorujussuarmik ingerlapput aammalu ilissinnut malunnaateqarnerpaasimallutik immaqa. Massakkut tassa Inatsisartunut ilaasortaataaruppusi. Soormitaavaana illit, soormitaavaana taamaattoqartoq? Sooruna, susoqarsimasoq una? Ja, tassa. Siullermik aamma manna iluatsillugu minnerunngitsumik Demokraatit ajugaanerannik pilluaqqorusuppakka aamma Naleqqakkut. Aammalu partiit sinneri aamma Siumukkut pilluaqqorusuppakka angusaannut. Inuiaqatigiit tamaasa aamma pilluaqqorusuppakka qinersisimanerannut. Kisianni apeqqutinnut isumaqarpunga partiit ukua ingerlatsisut aamma maluginiarpakka tamarmik, tamangajammik, kinguariaateqartut Demokraatit minillugit, tassa taakku imaattoq ajugaasuupput, ukulu Naleqqakkut nutaatut aamma ajugaaqataallutik. Piffissaq uagutsinnut aallartinnitsinninngaanniit assoralisimaarneq sakkortusimavoq. Taanna isertuunneqarsinnaanngilaq, aamma piffissaq qanippoq, pisut, aammalu sakkortuumik tusagassiutini, pingaartumik uanga siulittaasutut, politikkerput pivallaarnagu imaattoq, tusagassiutini samminnittarneq aamma uaniissimavoq immaqa politikkikkut uppernassuseqanngitsutut, taanna inuit paasisimagaat. Kisianni tassaavugut uagut ataatsimeersuarsimasut malittarisassaqartut allatigullu. Kisianni inuit taanna immaqa takujuminaatsissimavaat sumerpiaq inissisimanersugut. Taanna isertuutissanngilara, immaqa nukittuffiginerusimasinnaagaluarparput. Kisiannili ajornakusoorsimaqaaq. Aammalu oqartariaqarpunga, tusagassiutit pingaaruteqarluinnarmata tassani annertuutigut soorlu ataatsimeersuaratta ila ataasinnguarluunniit takkunnikuunngilaq, taavalu illuatungaatigut kisianni allatorluinnaq aamma oqariartortitsisoqarluni. Uanili qinersinerup inernera eqqarsaatigissagukku, imatut paasisariaqarpoq, imaat qineqqusaarutitsinni uagut marloqiusamik ingerlatsineq, suli inuiaqatigiit kalaallit tassa taanna toqqarpaat, kissaatigivaat taanna suli aamma kommunini qulaaninngaanniit aqunneqarnissaq immaqa taanna suli piareersimaffiginngilaat. Allanngortissallugu. Nikku, maannakkut tassa ilaasortaatitaaruppusi, Partii Inuit sumut pissua? Tassa soorunami nukiguit atussavagut, partiitut anguniakkatta ingerlatiinnarsinnaaneri. Artunngikkutsigu soorunalimi takuarput aamma soorlu kattusseqatigiit ingerlaannarsinnaasimanngitsut. Kisianni aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu uagut pingaartitarput inuiattut aammalu Issittumi inuunerup qanoq pingaaruteqartiginera assut itisuumik sorlaqarpoq. Aamma kalaaliussuseq imminut aallaavigaluni nammineersinnaanermik pingaartitaqarneq, isumalluusersorpallaarani anguniagaqarsinnaaneq aamma pigigatsigu tassani imaattoq anguniakkagut nukittorserfigeriarlugit immaqalu aamma tusagassiutit suleqatigisinnaaneri neriuutiginarpoq aamma tassani sunniuteqartaqimmata, imaattoq. Tassuuna oqinnerusumik atuisartagaat. Tusagassiutit pisuutinnerugitit, immaqa ilissi partiissi iluani toqqaannartumik arlaannik imaat ajornartorsiummik. Jo, jo, peqannginnassi. Toqqaannartumik taanna taanngilara, kisianni una ilisimaneqarpoq, aallartilluarnitta kinguninngua pisut assorujussuaq sammineqarsimapput uanga inuttut, taavalu imaat politikkerput aamma sammivallaarnagu. Tassa taanna pingaaruteqarpoq tassa taassuma tungaani. Taamaammat toqqaannartuunngilaq aamma tusagassiutinik, kisianni aamma tusagassiutit samminninnerat annertuumik tassaniissimavoq taanna, nalunngilarput tamatta. Sara, illit uterfigeqqilaariarutsigit imaat, immaqa inuit amerlanerpaartut amerlanerpaartaat, qinersisartut amerlanerpaartaasa naatsorsuutigisimagaluarpaat Siumukkut assoralisimaarneranut toqqammaviulluinnaqqissaartoq tassa aningaasatigut, aningaasanik atornerluinerup kinguneranik tassa Inatsisartunut qinersisussanngornerput. Kisianni soorluuna killuup tungaanut ingerlasoqartoq soorluuna soqutigineqarpianngitsoq taanna aningaasanik atornerluisimaneq. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Inuit Ataqatigiinni uagut nukingernartutut isigaarput nunatta erseqqivissumik massakkut oqartariaqarnera aningaasanik atornerluineq, nunatta karsianiit atornerluineq unittariaqarpoq. Taannalu uagut aamma erseqqissumik oqaatigaarput partiitsinniit. Takusinnaavaralu aamma Siumukkut kinguariangaatsiartut uani taamaammat taanna soorunami aamma sunniuteqaqataasimassooq. Uanili qineqqusaarnermi aamma pisariaqarsimavoq unneqqarissuunissaq, piviusorsiortuunissaq. Tassuunatigullu imaassinnaavoq innuttaasut tusarusunnerusimassagaat, imaluunniit tusarusunnerusimasinnaagaat takusinnaavara neriorsuuteqaqattaarneq. Kisianni nalunngilarput tamatta qanoq nunatta aningaasaqarnera inissisimanersoq. Taamaammallu massakkut uanngaanniit ingerlariaqqinnissami uagut pisariaqarluinnartutut isigaarput piviusorsiornissaq. Tassami piviusorsiunngikkutta nunatta aningaasaqarnera aaqqissinnaanngilarput. Massakkullu takusinnaavarput Siumukkullu naligiittorujuuvugut tamatta aqqanilinnik qinigaatitaqarpugut Inatsisartunut. Taamaammat Inatsisartuni inissisimanerput taanna naligiittussaavoq aammalu taasiniarnerni soorunami uagut oqartussaaqataasorujussuussussaavugut Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni. Tamannalu pisussaaffiliivoq soorunami suleqatiginninnermik oqalussimanermut aamma timitalersussallugu. Inuiaqatigiit qatsuppaat aammalu atorfissaqartinngilaat massakkut akeqqersimaaginnarnissaq pisariaqarpoq immitsinnut tusarnaarsinnaanissaq. Tassanilu uagut inissisimanerput ullumikkut qinersinerup kingorna nukittoorujussuuvoq, taannalu soorunami toqqammavigissavarput. Kim Kielsen, tassa isumaqatiginninniarnerit aallartittussanngussapput, pisussat tulliit suua? Uani siullermik oqaatigerusuppara, soorunami innuttaasut oqariartuutaat uanga ataqqissavara. Qulinik amerlanerussuteqaratta, 300 amerlanerussuteqaratta 1000-inilluunniit ataqqillugu taanna oqariartuut. Aamma oqaatigerusuppara partiit tamanut ammavugut suli. Partiit tamat suleqatigiinnissaannut tunngatillugu oqariartuuteqarpugut. Tassa naatsorsuutigisinnaavarput tassa, ersarissumik oqariartuutigaara uagut atornerluinermut tunngatillugu naaggaarpugut. Tassa Siumut isigisariaqarpugut, aporfissanik aallaqqaataaninngaanniit ujartuisariaqanngilagut. Teqeqqinut ukua piiarniarigut, sukkut suleqatigisinnaavugut, partiinut tamanut, aamma uanga Hansikkut pilluaqqurusuppakka, Antakkut, Saaqqakkut, Kunuukkut, aamma Nikku qujaffigerusuppara. Annertuumilussuarmik kulturikkut tunngatillugu oqariartuuteqartarput taakkua. Eqeersarpaatigut politikerit Inatsisartuni. Tassa taanna qujassuteqarfigivarput. Inuit Ataqatigiit suleqatigiinnarsinnaanngilasigit tamakkua pillugu. Uani massakkut partiit tamaviisa ammaffigivagut, taanna oqariartuutigaarput, torersumik aallartissuugut, taanna aamma oqaatigivara, torersumik eqqissilluta aallartissuugut tassani naapigigaannissatsinnut tunngatillugu. Ja. Taava tassa massakkut imaat periarfississavassi, imaat qallunaatut oqalorusuttut, imaat qallunaatut nalunaarusuttut, periarfissaqarmata massakkut imaat apersorneqalaarnissaminnut. Qanoq, immaqa Kimiminngaanniit aallartikkutta. Nu skal vi jo lige lave en lille runde på dansk. Vi starter lige med Kim Kielsen. Parti Siumut vinder, men dog heller ikke. I kom næsten 10 procent ned i forhold til sidste gang. Hvad betyder det for jer, at I er kommet så langt ned? Selvfølgelig betyder det noget, men igen, man har spået os helt ud af det hele. Det blev jo spået direkte ud, at vi er gået helt ud. Og det er jo ikke lykkes her, fordi Siumut, den har holdt sin skansen, og vi er stadigvæk det største parti i Inatsisartut, og vi skal så lede forhandlinger, som vi har hele tiden sagt, vi er åbne for alle muligheder her. Og igen, vi vil sige tak til alle dem, som har bakket os op indtil nu. Hvad kan du bruge din mandat til for at samle en regering her fra i nat af? Vi har jo hele tiden sagt, at vi skal prøve at danne et bredt forlig. Og igen, vi skal snakke med alle partier. Og det er den linje, vi vil køre nu. Og vi vil tage det stille og roligt. Vi vil ikke kigge på, hvor vi skal støde ind i hinanden først. Lad os nu samarbejde. Prøve at få gang i det her. For det er det vigtigste, og for alle partier også. Jeg synes, det er den vej, vi skal køre. Sara, Har du forventet mere end det resultat, der vises her i aften, for Inuit Ataqatigiits vegne? Jeg har stor respekt for vælgernes afgørelse her til det her valg, og jeg vil sige, at vi har fra Inuit Ataqatigiit ført en sober og en realistisk og en ærlig valgkamp. Det har været vigtigt for os, særligt i den situation, Grønland er i dag, med en meget hård økonomisk krise, hvor man er nødt til at lade være med at love ting, som ikke kan betales af landskassen. Så det er meget, meget vigtigt for os at føre en sober valgkamp, og det har vi gjort. Og vi har fået 11 meget stærke mandater ind i Inatsisartut. Vi står lige med Siumut i forhold til mandattal, og vi lægger selvfølgelig også mærke til, at jeg som partileder har fået flest stemmer af alle partilederne. Og det mener vi selvfølgelig forpligter. Vi vil komme med nogle klare krav til, at der fra nu af bliver god regeringsførelse, at vi siger et klart stop til magtmisbrug og stop til misbrug af landskassens midler. Vi er nødt til at få Grønlands troværdighed rettet op, og det er med en meget stor opbakning fra befolkningen, vi kan gå ind i de forhandlinger. Vi har en stor procentdel af stemmerne, og vi har 11 stærke mandater i Inatsisartut. Hvad for nogle partier vil du helst samarbejde her efter alle mulige skandaler og valgkamp? Og hvilket parti vil du helst samarbejde her efter i morgen? Vi er åbne for samarbejde med alle partier, som vi hele tiden har sagt, og de næste par dage vil jo vise, hvad der bliver muligt at realisere. Og det er klart fra Inuit Ataqatigiit, at vi stiller nogle meget skarpe krav til, at der skal rettes op på Grønlands troværdighed, at der skal rettes op på vores økonomi, at vi skal sige et klart stop til magtmisbrug og misbrug af landskassens midler. Man skal kunne vedkende sig, at de ting ikke er i orden. Og så vil vi selvfølgelig se på, hvad det er for nogle mennesker, der er kommet ind i Inatsisartut. Der er brug for fornyelse i Grønland, og det er det, vi også kan levere fra Inuit Ataqatigiit med vores 11 meget stærke mandater. Udover Parti Naleraq, så er Demokraterne store venner. I har fordoblet jeres mandater i Inatsisartut. Hvordan er det lykkedes for jer? Jamen, for det første, så vil jeg også sige tillykke til alle partier med resultatet af valget, og en stor tak til Parti Inuit, som er afgående fra Inatsisartut, som ikke fik nogen ind. Jeg tror, det, der lykkedes for os, det er, at vi har haft nogle yderst kompetente, dygtige kandidater, alle sammen. Dem, vi har haft ude rundt omkring i kysten. Det har været klar tale fra Demokraternes side. Vi har ikke pakket noget ind, og vi har været realistiske. Og altså, den store ros, det må være til de kandidater, vi har stillet op. Har du nogle favoritter af andre partier, som du kan samarbejde bedre end andre? Jeg har ikke sådan nogle favoritter. Jeg favoriserer mere, at vi får genoprettet den økonomi, den økonomiske krise, vi er i, i det her land. Og om så det hedder Parti Naleraq, Inuit Ataqatigiit, Atassut eller Siumut, der er vi faktisk, der vægter vi mere, at vi får genoprettet økonomien. Så det må komme an på en formel forhandling. Jamen, vi har ikke nogen klare favoritter, som jeg har sagt. Altså, det vigtigste er, at vi får lavet en strategi for, hvordan vi kommer ud af det her økonomiske krise. Så må det være op til en forhandling, og jeg glæder mig til at drøfte nærmere med de forskellige partier. Og Atassut, I beholdt to mandater i Inatsisartut. Har du ønsket dig mere? Nej, jeg har sagt, altså, vi har lige haft landsmøde, og efter jeg blev formand, der gik der knap 3 dage, inden der blev udskrevet valg. Så jeg har, altså, mit mål har været, at vi beholdt de to mandater. Så hvorfor kun to? Kunne I ikke have et mål, der siger tre? Altså, som sagt, jeg havde jo kun 3 dage til at overbevise befolkningen, hvilken formand jeg ville være. Så der var ikke tid til befolkningen omkring netop det. Så jeg er tilfreds, meget tilfreds, at vi fik beholdt de to mandater. Så, og jeg tror, det har skyldtes, at Atassut-vælgere er utrolig stabile. Og så ved jeg også, at der er tilkommet nye unge vælgere, efter at vi har gennemgået nok den største generationsskiftet i Atassuthistorien. Lige til sidst, der vil jeg lige godt høre, I er alle sammen nye formand i hver sit parti. Hvad vil det betyde fra i morgen i vores fremtid her i Grønland, at de er så nye for vores Grønland her, Sara? Jeg synes i hvert fald, det giver en mulighed for en ny begyndelse. Og det vi jo skal ind og se på nu, det er, om de mennesker, der er blevet valgt ind, også repræsenterer den fornyelse i forhold til de samarbejder, der skal i gang. Og der vil det være vigtigt fra Inuit Ataqatigiits side, at vi netop lever op til de store lovninger, vi har givet ved den her valgkamp, om at der skal være et samarbejde. Befolkningen har brug for ro og stabilitet. Det kan vi levere fra Inuit Ataqatigiit. Og det er det, som jeg tror er det vigtigste, jeg mener er det vigtigste for Grønlands økonomi og for trygheden i befolkningen, og for at vi kan få tiltrukket investeringer udefra. Så nu er vi nødt til at sikre, at der kommer ro og stabilitet over det politiske landskab i Grønland, ellers så kommer vi ikke særlig meget videre. Og der er det, at vi skal ind og se på, hvor kan man finde samarbejder? Kan man levere den fornyelse, som Grønland har rigtig meget brug for? Og det vil de næste dage jo vise. Kort, Anda. Kan du bruge de unge kræfter til noget? Jamen, det er svært at følge op på sådan en brandtale af Sara, hvilket jeg er meget, meget enig i. Altså, uden at gentage alt for meget, altså, jeg er helt enig. Det er nye tider for Grønland, og jeg er fortrøstningsfuld også med hensyn til de nye kandidater, der er kommet ind fra de andre partier. Vi glæder os til et fremtidigt samarbejde med dem alle, om så man sidder i opposition eller i en koalition. Det lyder godt. I kommer jo til at se en hel masse ting mere i morgen, fordi der kommer også en udsendelse i KNR TV med jer, alle partilederne, til en længere debat. Så vi siger tusind tak til jer, at I får tid til at komme herop, og held og lykke med fremtiden. Tassa aamma partiit siulittaasui tamassi, qujanarsuaq maanga unnuk takkukkassi. Neriuppungalu siunissarsi nuannerluni qaamasuujumaartoq aamma suleqatigilluarnissassinnik kissaappatsigit. Uagullu maanngaanniit arnaq tassa nalunaaqutaq pingasunngulerpoq. Taamaatittariaqassuugut immaqa. Unnuk pissanganartoq nuannersumik ingerlatereerlugu. Kisianni suli pissanganarneq aatsaat takkuttussanngorpoq tassa isumaqatigiinniarnerit aallartittussaapput aammalu uagut aqagu partiit siulittaasui apeqqarissaarfigisussaavugut, nalunaaquttap akunnerata affaanik sivisussuseqartumik. Tassa suli pissanganartumik ingerlajuaarsinnaarumaarpoq, neriuppugullu unnuk nuannersumik atorsimajumaarisi uatsitullu. Massakkut tassa isiginnaartut sinilluarniarisi, neriuppugullu aqagu aamma iterluarumaarlusi ullunut nutaanut, inuusuttunut, politikkerinut sulerusuttunut siunissarput tassa suleqqaamavoq, naak. Taamatut isikkoqarnikuunngikkaluartoq qaammat ataatama matuma siorna. Immaqa taamatut oqaatigigaanni naluara taanna ilumoornersoq. Kisianni ajunngilaq, qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Arnaq tassa. Ajunnginniarisi, sinilluarisilu.